بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дерриг марша догӀийла, Везачу Комаьрша волчу Дала вай вовшахкхетарш чӀогӀа дойла, беркате дойла. ТӀаккха тахана вайна сийлалла ю тахана. ТӀаккха вай, вайна хаза а хир даккхий дуй вай, тахана вай долчу, дош волчу вай хешана, тӀаккха Нохчийн Республикан халкъан яздархо а, вай массарна а вовзаш волу а, везаш волу а, догӀана, Ахмадов Муса а волчу хьожа вайна. Марша вогӀийла, Муса, Дела реза хуьлда хьуна, кхуза варна а, хьо варца догӀана, хӀара тхан мажлис догӀана, сийлахь йина. ТӀаккха вай ма-хаъара, ШаӀбанца ма-аллара догӀана, 26-гӀа апрель ду вайна. 26-гӀа апрелехь нохчийн а меттан де аьлла де ду-кх. ХӀинца хилий те нохчийн меттан де аьлча? ХӀинца дахаран некъ болуш хин болуш болчу кегийрхошна и даима хила долуш санна хила тарло иза, хила дац. Тхуна а дагадогӀуш йолу заман чохь, советан пачхьалкх йолчу заман чохь, нохчийн меттан де муххале а ца хиллера, я и нохчийн мотт бийцар а, иза а, цунах дозалла деш а, я и догӀана, я Ӏорадоккхуш а, я цуьнан догӀана пусар тӀалам деш а хенаш ца хилла вайна. И тӀе а гойту, нохчийн маттахь хин йолуш йолу передача телевизор чохь суьйранна догӀана цхьана шина сохьтехь, сохьтехь бен а хи гойтуш яцара, я догӀана, я хуьлуш яцара. Иза нохчочух лаьцна елахь, цхьаерг оьрсийн маттара хуьлуш яра, цхьаерг бен нохчийн маттара хуьлуш йоцуш, мор бара и беана хин болуш дерг. Ткъа догӀана нохчийн меттан де аьлла даздеш динна республикехь долу хьелаш ца хилла, оцо хӀун гойту оцу балхаш догӀана, карахь йолу заман чохь вай хийцадина хин долуш долу хьал, вай тидам тӀебахийта безаш хилар, вайна хаа дезаш хилар ду вайна хьалха-хьалха хин долуш дерг. ТӀаьхьара заман чохь догӀана нохчийн къомах лаьцна, нохчийн маттах лаьцна, тӀаккха дуккха а и хьалха а догӀуш, и агӀо ойбуш, вайна дуккха а деза денош ду. Масала, догӀана нохчийн зудчун де аьлла. ЦӀа хилла дац иза, хӀунда шен нохчийн къоман юкъахь, шен нохчийн зударий догӀана, и церан сий дар, пусар дар дара иза, вай паччахьо а и де билгалдаккхарца. Цул тӀаьхьа догӀана, масала, таханлера вай даздеш хин долу де, нохчийн меттан де аьлла де ду иза. Оцо нохчийн мотт кхиболу меттанаш санна мотт болуш сийлахь мотт бу. Оцунна вай догӀана пусар деш хила деза, цуьнан тӀалам хила деза, буьйцуш хила деза, ларбеш хила деза, Ӏамош хила деза, бохург ду-кх иза. Вай тӀаьхьа йолу заман чохь догӀана, Дала декъал войла Ахьмад-Хьаьжа, цо вайна битина хин болуш болу некъ тӀехь, иза некъаца догӀана, нохчий догӀана, шен къоман агӀо ойбуш, шен къоман, шен меттан сий дар, пусар дар, и гучудоккхуш хин болуш болу йоккха маьӀ хьалавоьдуш яра оцу некъ тӀехь. Таханлерчу дийнахь догӀана вай паччахьо а, Рамзан-Хьаьжас догӀана, таханлера санна хин долу де а, билгалдина догӀана, нохчийн меттан де ду аьлла билгалдина ду иза, хӀокху хьолаш догӀана, тӀаккха вайна кхин хӀун гойту аьлча догӀана, пачхьалкхехь догӀана, дӀахьош хин болуш болу некъ цхьа къам охьадаӀош, важа къам ойбуш доцуш, массо а къам шен-шен меттехь догӀана, дош хилар догӀана, дӀахоуьйтуш некъаш бу уьш. Вайшинна таханлерчу дийнахь догӀана вай нохчийн меттехь Ӏедалан декъан тӀехь ладоьгӀча а, правительствехь а, паччахьалкхе догӀана, кхин йолуш йолчу меттехь а, муххале а совещани еш а, муххале а догӀана, заседание правительства хилча а, нохчийн маттара дӀаяхьа йиш йолуш ю. ХӀунда аьлча нохчийн мотт кхиболу вай оьрсийн мотт санна, пачхьалкхан мотт болу дела. Оцунна ойла еза заман чохь догӀана иза, доккха хӀума ду иза. Веза сийлахь комаьрша волчу Дала тӀаьхье беркате йолуш хилийта вайна. Веза сийлахь волчу Дала бан беззара вай Вай дан ма-деззара меттан пусар а долуш, дан ма-деззара меттан алам а болуш, вешан хьелаш дӀадахьа, вай бакъдолу бахьа Дала хьуьнар лойла вайна. Цундела, дий хьона, вешан долуш долчу декъана, дий хьона, вай хӀун до? Вай исламском университетехь, дий хьона, шуна ма-хаъара, нохчийн мотт вай багахь буьйцуш белахь а, нохчийн мотт школехь 11 класс яккхалц Ӏамийна белахь а, кхаа-деа шар чохь университетехь юха а тидам бахийтина, юха а нохчийн мотт Ӏамош, нохчийн литература Ӏамош, оцу тӀехь тидам бахийтина, дий хьона, вай учебный программица, дий хьона, юкъе дахийтина дӀахьуш ду вай иза, хӀунда вайна даиманна а вай вешан къоман культура, вешан къам маттехула хила езаш йолу дела, ахь хьайн мотт бийцарца, дий хьона, и цуьнан хьайн мотт ларбаран агӀорций а, цуьнца хьайн культура гучуйоккхуш йолу дела иза, и ларбар хила яцара те бохуш ду вай иза. Къаьсттина, дий хьона, доьшуш хин болу тхан мутаӀеламаш, дешна а бевлла, нахана хьалха хӀитта берча маьждигашка, тӀаккха кхечахьа хьехамаш бахийта заман чохь, и нохчийн мотт, дий хьона, ша дуьйцуш хин долу къамел, Дала бохуш дерг, пайхамар бохуш хин дерг, иза нохчийн маттехула ала ма-деззара, гучудаккха ма-деззара цо гучудоккхуш хилча, нехан хьалацар дика хуьлуш долу дела, кхетам дика хуьлу дела, къаьсттина, дий хьона, вай